Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. 125 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh 1807 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve, a shaꞈ 82 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ meh lehˬ John Newton hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpiˇ laꞈ England mvuhˇmiˬ London venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo huiˉ sha hpawˇ cawˬ shehˍ hpaˇ huiˉ sha hpawˇ g'aꞈ paˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ awˬ e suh ve pa taw, awˬ pa geh teˇ geh huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo te toˇ leh uiˍ la ve hk'e le. Yawˇ ve kanˉ lehˬ Africa mvuhˇmiˬ lo chaw naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpeh veu laˇ leh, England mvuhˇmiˬ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, America mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ca hawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw vuiˬ hawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 148 hk'awꞈ leh yawˇ ve a shaꞈ 23 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ, chaw ca vuiˬ k'awꞈ la leh, ca yuˬ k'awꞈ la leh, hawˇ e tuˬ pon laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo k'oˍ kaꞈ paˆ e ve, yawˇ kaꞈ suh ve luˬ e tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ lo gaˬ la ve, ca dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ cawˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceˇ. Yawˇ hk'e te bon lawˬ ve pa taw leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ shiˍ la htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ chi chaw vuiˬ hawˇ ve kanˉ kaꞈ maˇ te-o, hawˉ lo k'o g'aꞈ ve kanˉ kaꞈ maˇ te-o, bon hpawˇ lo k'awꞈ henˇ leh bon kanˉ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. A shaꞈ 82 hk'awꞈ yawˇ maˇ suh sheˍ ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ mawˇ jaˇ-oˬ, maˇ tawˇ g'a puiˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ nyiˇ hkawˇ tawˇ g'a-oˬ. Teˇ maˬ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˉ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ lehˬ uiˉ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ aˉ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a k'ai ve, ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ aˉ ve yawˇ hk'e liˇ taw taw haiˬ ve, hko ve, pehꞈ ve, chi hk'e taw taw ve chaw teˇ g'aˇ awˬ g'a ponˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui k'a chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Bon yaˇ maˇ hpehꞈ k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ le ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ k'oˆ taˍ ve, awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la ve ceh ceh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ g'uiˬ ca hpehꞈ maˇ g'a. Mawˬ sha ve, tawˇ sha sha ve, na g'a sha ve teˇ maˬ g'a k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve bon yehˬ lonˉ, ngaˬ hui ve nawˇ hpaˇ bon yehˬ ve chaˍ ve hkawˍ vaˇ chi ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh gu leh yehˇ leh te laˬ chehˇ ve, a shu te a ve le, a shu vuiˬ a ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, vuiˬ paˍ teˇ g'aˇ g'a cawˬ, hk'aˬ hk'e te g'a ve le. A pa k'o yaˇ le shaˍ lonˉ g'uiˬ yaꞈ maˇ kaˇ suh yaˇ ngaˬ hui piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh bon kanˉ te la htaˇ, piˇ chawˇ yaˇ shaˍ shaˍ, piˇ chawˇ yaˇ awˬ pon bon kanˉ te tuˬ ve awˬ pon, nawˉ vaˇ chi htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh chaw kaˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ vaˇ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ kawꞈ taˉ ve tehꞈ g'a shiˍ ve, piˇ chawˇ yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ vaˬ yaˇ a hkanˍ yaˇ awˬ hk'aw yaˇ law yaˇ hpehꞈ leh naˍ puiˉ jaˇ ve hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ law k'oˆ leh shaˍ lonˉ telephone hui pa vaiˉ lo taˆ e leh nawˉ kaˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ miˬguiˬ te leh cuˇ yehˬ hpaw leh hpehˇ suhˍ saiˉ pyawˇ yeˇ kaꞈ te leh liꞈ g'a maˍ leh, lehˬ shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ co htaˇ k'o liꞈ hpu g'a maˍ leh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve, pa vaiˉ tiˉ k'o Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha piˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˉ hpaˇ bon yehˬ leh nawˉ hpaˇ shaˍ naꞈ vaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ve k'oˆ chi, g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ lonˉ kaꞈ piˇ chawˇ g'a hpehꞈ ve, piˇ chawˇ g'a cawˇ ve g'a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ cawˬ le. Maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ law yaˇ ve hk'aw lo chi hk'e ve chehˇ kuiˬ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ yehˬ ceˇ zuˇ dawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la leh ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn taˇ k'oˆ sheˍ le. Ngaˬ hui bon g'a lawˬ la ve choˬ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh, ngaˬ hui ve coˇ caˇ ve teˇ pehꞈ kaꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ paˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ laˇ, maˇ daꞈ laˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve maˇ heˆ, ngaˬ hui g'a maˇ keunˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ve. Yaꞈ pa taw maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kaꞈ awˬ bon pi hk'e piˇ ve cawˬ, လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် k'oˆ ve le. Taꞈ tehˉ taꞈ conˇ k'oˆ ve cawˬ, te daꞈ k'oˆ ve cawˬ ve law le. Peuˬ k'o taꞈ tehˉ taꞈ conˇ te aˉ leh yawˇ k'ai ve hehˉ uˉ peꞈ deꞈ awˬ lawn hk'a lehꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ taꞈ tehˉ taꞈ conˇ chi htaꞈ te daꞈ k'awꞈ chaˇ ve, maˇ heˆ, te daꞈ chi htaꞈ taꞈ tehˉ taꞈ conˇ chaˇ ve awˬ hk'awꞈ k'awꞈ yuˬ ce a ve awˬ leh meuˇ k'o လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် k'oˆ leh, 45 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ, maˇ heˆ k'o 100 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh taˆ chehˇ a laˇ ve kaꞈ, လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် a gaˬ k'o g'a ponˬ ve, a ma pa taw g'a ponˬ ve le. Oˇ ve kaꞈ awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve awˬ bon naˉ. Oˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'aˬ hk'e te laˬ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ biˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ Moˉseˍ ve laꞈ hk'aw lo peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aw lo nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Awˬliˇtawˇhkawˇ chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ awˬ tanˬ leh G'uiˬsha awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve te k'o chi ve venˇbaˆ cawˬ ve mehˬ chi hk'e g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve maˇ cawˬ htaˇ k'o, hk'aˬ hk'e te g'a te le. Awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ cawˬ k'o venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ a ve nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'o chi hk'e te chi hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ a htaˇ loꞈ la ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ ve chi, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve ponˬ hk'aˇ cawˬ laˇ. Awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawehˇ ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te g'a laˇ. Te maˇ g'a chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, caˇ ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ca taw awˬliˇtawˇhkawˇ a cuˇ k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw leh ponˬ ve chaw g'a maˇ hpehꞈ. Awˬliˇtawˇhkawˇ a vawˆ tiˍ jaˇ leh g'aꞈ ce g'a ve yoˬ, ce ka g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ nehˉ a, hk'a peuˬ peuˬ te maˇ g'a law. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi teˇ nyi Liꞈ hpu a ceh cuˇ leh te chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ g'a. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ taˇ k'oˆ loˬ te maˇ g'a. Awˬliˇtawˇhkawˇ a cuˇ k'o venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e leˇ te laˇ ve awˬ bon, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ bon k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, yaꞈ sheh hkawˇ yehˬ k'a taˉ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ bon awˬ bon tehꞈ k'oˆ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, paw ve sha ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve, aˉ yaˇ uiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi chi ve htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ piˇ aˉ laˇ lawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve co ha a shaꞈ shuˉ k'o a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 16 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a paw g'a sha tuˬ yoˬ. Maˇ k'oˆ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a naˬ g'a gawˬ tuˬ yoˬ. Beuꞈ la hk'aiˉ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haˍ kuiˬ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te yaˇ mvuhˇ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ponˬ maˇ g'a. Chi ve awˬ ponˬ laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ hteˇ k'oˆ k'o le. K'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ chi a htoꞈ ma le, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ ve chi a, coˇ caˇ ve k'o, te puiˉ ve k'o, awˬ hk'aˇ shiˍ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha la ve, haꞈ shaˉ puiˉ k'o chehˇ sha ve, co zuhˬ ve a taˍ leh uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu kaꞈ g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ a kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve chi a htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ a htoꞈ ma le. Oˇ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na g'a leh oˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve leh hk'ai maˍ taˉ laˇ ve tawˇ pa haˉ nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ hk'ai gaˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 11, 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tiˉ k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve, awˬ pa geh awˬ shinˉ yuˬ leh tawˆ e ve, pyawˬ caˇ ve, taˇ pyawˬ te ve, yehˇ baˬ peuˬ ve, tuꞈ hkanˍ la leh awˬ pa k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ pa geh awˬ ceˬ ca k'awꞈ te te k'awꞈ la ve, awˬ pa lawˬ hkawˉ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ ceˬ maˇ shawˍ piˇ. Awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve, g'a kuiˬ awˬ laˇ, g'a hpehꞈ awˬ laˇ chi ve, awˬ pa ve awˬ shinˉ kaꞈ yuˬ leh tawˆ e ve awˬ yanˇ caˆ cheˆ oˬ k'oˆ lo naˉ ne, cheˆ maˇ g'a law. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ ehˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te piˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ lo Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve uiˍ po ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ yaˇ a gaˬ k'o hiˆ a laˇ ve ceˇ. Hiˆ a laˇ k'o, hiˆ a laˇ teˇ hkui haˆ loꞈ e k'o, a shu awˉ lawˉ loꞈ e k'o, a shu hk'aˬ hk'e ve naˬ ve a naˬ hk'a peu-eˬ g'a na e ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ a laˇ ve, nawˬ na e gaˇ laˇ k'oˆ ve, na e gaˇ maˇ k'oˆ yawˇ. Chi ve iˉ kaˆ hiˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ hk'aw yuˬ keu laˇ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ, awˬ chi awˬ chaw awˬ ceuˬ hk'a kaꞈ maˇ cawˬ, gaˬ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaꞈ e te leh gaˬ e htaˇ gaˬ k'o shu loꞈ e-oˬ. Shu awˬ hk'a leh lawˬ a leh nyi a leh shu ga piˇ paˍ cawˬ leh k'oˆ ve naˉ, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ-oˬ ve, maˇ g'a loꞈ e naˉ, maˇ g'a loꞈ e pa taw ngaˬ maˇ na e k'oˆ gaˇ ve yawˇ k'oˆ ve, yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˬ-oˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, teˇ hkui teˇ 38 hk'awꞈ lawˬ haˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te, iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ maˇ g'a loꞈ e. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tu la leh zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui te a ve maˇ paˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui te a ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn ngaˇ maˬ hkawꞈ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1:7 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Te yaꞈ ve te hpiˇ a ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:8 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o nawˬ hui yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kuiˬ awˬ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi g'a k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ special lehˆ yuˬ seˍ maˇ heˆ. Liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu shehˍ hteˇ ve laˇ, bawˇ shiˍ hteˇ ve laˇ, htaiˍ ve laˇ, cheˇ lo hkaˇ ve laˇ, paˇ cawˬ cheˇ te laˇ, bawˬ liꞈ bawˇ laˇ, aˉ gaˬ zaˉ maˍ naˍ myaˇ ca eˍ tuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, lehˆ yuˬ seˍ, tuˬ myaˇ htehˇ tawˍ yaˇ mehˍ, tuˬ myaˇ htehˇ taˍ maˍ yaˇ mehˍ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh leuˆ tawˆ leh eˍ daꞈ ve. Chi pa taw, liꞈ guiˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, lehˆ yuˬ seˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a leh leuˆ tawˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw lehˆ yuˬ seˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon te leh kuˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ leh haˉ laˬ k'oˆ leh ca kuˬ e ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ pa she leh maˇ laˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ hkehˉ caˇ tuˬ ve awˬ gu awˬ beuꞈ a beuꞈ jaˇ pa taw, maˇ laˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Oˇ yaꞈ k'aw lo k'ai, tcuh hk'aw k'ai ve hk'aw k'ai, hk'a mawˬ ve hk'a peuˬ kuˬ e laˇ ve, yaꞈ k'aw hk'aw chehˇ, yaꞈ k'aw hk'oˆ chehˇ ve, lawˬ caˇ chehˇ ve, tcuh hk'aw chehˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh hkehˉ caˇ kuiˬ lo kuˬ teh piˇ a ve, oˇ ve a shuˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon ceh hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ceh maˇ heˆ, yaꞈ k'aw hk'oˆ chehˇ ve hk'a mawˬ ve hk'a peuˬ haˉ ca kuˬ e laˇ. Ngaˬ ve yaˇ hkehˉ caˇ kuiˬ lo la piˇ k'oˆ leh kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve, chi pa taw nawˬ cheuˬ leh ngaˬ cheuˬ leh nawˬ puiˉ leh ngaˬ puiˉ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui maˇ keunˍ. Leuˆ yuˬ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh awˬ bon te laˇ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, kuˬ yuˬ a laˇ ve, leuˆ yuˬ a laˇ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui chi hk'awꞈ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi. Hk'e te leh, hk'aˬ teˇ geh k'oˆ a nyi, hk'e te leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. A shu te laˇ ve le? G'uiˬsha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e le biˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi a htoꞈ ma g'a hpehꞈ la tuˬ le? Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ shiˉ aꞈ kehˉ teˇ shiˉ, nyi ma g'a hpu g'a kehˬ la tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve g'a daꞈ g'a kehˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ lawn leuˉ leh g'a shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui te-a ve laˇ? Ngaˬ hui te maˇ g'a. A shu te laˇ ve le? G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te le? G'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ yehˬ-oˬ, chaw nawˉ hpaˇ bon yehˬ, nawˉ hpaˇ miˬguiˬ nawˬ hui a piˇ laˇ ve mehˍ, ha ca chehˇ la mehˍ k'oˆ leh maˇ chehˇ la k'o, a shu g'a tuˬ le? Maˇ g'a-o ve yoˬ. Chehˇ-a ve pa taw, chaw kaˬ lo chehˇ-a k'o uiˍ la tuˬ te mehˍ, daꞈ la tuˬ te mehˍ, haw cawˇ daꞈ haw daꞈ te mehˍ k'oˆ ve awˬ vuiˬ chi a, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve a daꞈ la tuˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te piˇ ve, Jawˬ nyi-o taˍ hk'e ve haiˬ jaˇ ve pehꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ G'uiˬsha gu piˇ te piˇ chehˇ ve, awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve, jawˬ laˇ? Jawˬ laˇ? Maˇ jawˬ. Maˇ mawˬ g'a laˇ? Mawˬ g'a ve yoˬ le. Po htoˇ nawˉ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ chi teˇ shiˉ k'o teˇ moˍ teˇ moˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a leh liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve, bon hk'aw ha lehˬ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi a htoꞈ ma ve le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ la chehˇ ve a k'o bon yehˬ aˉ laˬ ve a. Yaˇ miˇ awˬ moˍ juˇ lo dawˇ htaˇ k'o bon yehˬ aˉ laˬ sheˍ ve a le. Awˬ hk'aˇ mawˬ tiˉ k'o g'a uiˍ la tuˬ ve peh jaˇ sheˍ maˇ laˬ sheˍ leh, oˇ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi-a k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ pa la ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ la ve k'oˆ chaw, yawˇ hk'aˇ yawˇ ca mawˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ nehˬ maˇ awˬ maˇ jawˬ. Nehˬ maˇ awˬ nyi ma pfuhˇ leh te gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, pa la chehˇ ve g'a daꞈ la tuˬ yoˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ kehˬ daꞈ jeˇ veuꞈ leh nyi sha jaˇ ve hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve a, g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi a, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ piˇ ve dawˇ sha ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve ngaˬ piˇ aˉ laˇ ve maˇ k'oˆ law le. Co zuhˬ ha zuhˬ ve piˇ aˉ laˇ ve maˇ k'oˆ law. Paw sha leh uiˍ la ve piˇ aˉ laˇ ve maˇ k'oˆ law. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma le dawˇ sha gaˇ sha ve chi, nyi ma gawˬ ve, nyi ma gawˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, siˉ paˆ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ, nyi ma gawˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o dawˇ yaꞈ yonˍ yaꞈ ve tanˍ daꞈ yaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ yaꞈ. K'oˆ a k'o hpehꞈ la ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve tanˍ daꞈ yaˇ k'oˆ ve dawˇ yaꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, nyi ma hk'aw kehˬ ve naˉ, nyi ma hpu ve kehˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve a k'oˆ ve hehˉ le. Guiˇ hk'ehˇ jaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, deˇ laˇ naˍ dawˇ ve le. Chi pa taw leh yawˇ maˇ deˇ laˇ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ ve k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, te yaꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, shu g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, hkiˉ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ la hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ kawˆ te yaꞈ aˉ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve kaꞈ maˇ kawˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ venˇbaˆ ponˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Meˍriˍ leh Saˍniˍ meh ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ chaw, chi teˇ kuiˬ hk'e le taˍ zaˍ naˍ cawˇ peˆ yehˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aˆ hk'aw lo awˬ pi geh k'ai ve k'oˆ ve, Saˍniˍ hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ hpehꞈ pa taw, oˇ kaˬ leh tcuhˉ k'ehꞈ hpehꞈ leh teˇ nyi ma maˇ jeꞈ shiˍ loˬ leh pa cawˬ ve, teˇ hk'e g'a maˇ heuˆ k'oˆ ve, awˬ kaˍ meuˍ teˇ hk'e g'a maˇ heuˆ, a lo ngaˬ tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ maˇ ceuˬ law k'oˆ leh k'awꞈ la ve. Aˉ hk'aw aˉ k'awꞈ gaˬ leh, awˬ e awˬ pi cawˇ ve aˉ k'awꞈ gaˬ leh, g'aˆ g'aˆ hpu k'aˍ teˇ hkeh oˇ vaˇ toˇ chehˇ laˇ ve leh, hk'aˬ ma bawˆ g'a maˇ heuˆ aˉ-oˬ ve pa taw k'oˆ leh vaˇ piˇ-a ve, oˉ k'oˍ heuˆ leh oˇ hpeˆ teh sheˍ. Oˇ, ngaˬ pi dawˆ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw leh yuˬ leh, oˇ ca g'awˆ faˇ sheˍ ve yoˬ. Bawˆ pehˍ ve chi maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ-a ve naˉ. Maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ k'aꞈ chehˇ maˇ daꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ leh hkehˇ tsuhˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, awˬ pi k'oˆ ve, Meˍriˆ-oˬ, Caˇ peuˬ k'o, hpu lawˇ chaw shiˆ mehˍ, hkehˇ ha shehˆ shiˆ mehˍ, hk'a peu-eˬ kehˬ teˇ tehˇ mehˍ k'oˆ ve. Meˍriˍ htoꞈ ma k'oˆ le. Eˬ, a piˇ-a, ngaˬ maˇ te shaˍ niˍ te-a ceˇ, shaˍ niˍ te laˇ ceˇ k'oˆ ve. Ngaˬ maˇ te k'oˆ ve naˉ, yawˇ mehˆ nawˉ-ehˍ te nyi ve shaˍ niˍ-a. Nawˬ g'aˇ bawˆ pehˍ ve ngaˬ mawˬ-a ve mehˍ k'o, kawˆ ve pa taw leh hpu lawˇ shiˆ yehˬ cawˬ shiˆ ve, yaꞈ puiˉ g'a te shawˉ pawehꞈ te hpaꞈ nyi te teˇ shiˉ k'awꞈ biˇ la cuˇ yehˬ hoˆ ve awˬ yanˇ, maˇ pyawˬ. Awˬ pi cawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ ve ciˉ kaꞈ maˇ pyawˬ ve oˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, maˇ k'oꞈ-e sheˍ ve teˇ nyi htaˇ a pi cawˇ, ngaˬ oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ pa cawˬ leh g'aˇ hpu k'aꞈ ngaˬ bawˆ pehˍ ve k'oˆ ma k'o, ngaˬ taˇ dawˆ laˇ mehˍ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ htaˇ, a pi cawˇ nyi-a ve neˬ nawˬ mawˬ-a ve neˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ nyi-a ve, Meˍriˍ nawˬ hk'aˬ hk'e ceh g'aˇ lehꞈ naˍ ngaˬ nyi-a ve, teˇ chiˉ maˇ heˆ neˬ g'aˇ awˬ hk'e hu-a ve awˬ hk'a piˇ cawˬ ve a k'oˆ-a laˇ ve a taˍ leh shaˍ niˍ ha lehˬ ve, oˇ ve teˇ haˉ gaˬ leh, hkehˇ tsuhˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, shaˍ niˍ, Meˍriˍ hkehˇ tsuhˇ k'oˆ-a htaˇ shaˍ niˍ tsuhˇ piˇ k'oˆ leh ngaˬ maˇ tsuhˇ k'oˆ ve naˉ, a ma te le. Ngaˬ a pi cawˇ k'oˆ piˇ puiˉ-a mehˍ k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ-oˬ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ-oˬ ve, a pi cawˇ k'o ngaˬ maˇ dawˆ ceˇ k'oˆ ve, dawˇ sha ve, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi te yaꞈ ve pa taw maˇ g'a hkiˉ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yawˇ te yaꞈ ve pa taw yawˇ hkiˉ-a ve maˇ ha lehˬ ve hk'aˬ k'ai kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, yawˇ venˇbaˆ yawˇ lawˬ hkawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ pi mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve pyawˬ jaˇ ve. Hk'e pa ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ-a k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e te leh ca ha lehˬ g'a tuˬ le. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ve dawˇ sha ve te yaꞈ ve pa taw ngaˬ hui aˉ g'uiˬ ha hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ-a laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, maˇ k'awꞈ te yaꞈ tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ sha jaˇ-oˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, liꞈ hkawˇ k'a tuˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, hkawˇ yehˬ te tuˬ, pawehˇ te tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw cehˇ kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ-o ve, k'ai gaˇ jaˇ-oˬ ve, ha lehˬ jaˇ ve, dawˇ sha jaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ lawꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ loˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Lawꞈ tcuh laˇ ve, nyiˇ kawˆ yehˬ chi 12, k'awˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a ve htaꞈ k'oˆ ve laˇ. Chi 23 teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ loˍ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ loˍ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve laˇ k'o, yeˇ hkui nawˬ ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw tuꞈ hkanˍ tuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, haˍ ve kaꞈ, sha ve kaꞈ, bvuhˆ ve kaꞈ, meuꞈ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, g'a hkanˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hpanˍ k'ai g'a ve, hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai g'a ve, chi pa taw maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ, maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve, beˬ ve lawˇ ve ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ naˉ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ, nawˬ naˬ ve laˇ na-e la ve yoˬ. Nawˬ haˍ ve laˇ nawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ awˬ hk'oˆ lawꞈ chehˇ ve hkanˍ g'aˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ naˬ ve leh haˍ ve leh mawˇ ve leh suh ve a lehˬ taˇ ca k'oˆ loˬ. G'a hkanˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ sha la ve leh, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ a k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ leh heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve nyi ma cawˬ tiˉ k'o lehˬ, maˇ lawꞈ ve hk'e le k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le k'oˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, lawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:16. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw piˇ laˇ ve, hk'aˬ htaˆ g'a ve le. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi hk'aˬ htaˆ g'a ve le. Suh htaˇ g'a tuˬ ve laˇ, suh leh oˇ paˇ htaˇ g'a tuˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ma. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ peu laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ shiˍ ve, shiˍ-oˬ laˇ, shiˍ-oˬ. Nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a peuˬ. Oˇ ve teˇ hkui taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te ve, venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve a shaꞈ chi g'a ve oˇ ve chaw hk'aw cawˬ ve a shaꞈ le, G'uiˬsha geh cawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ 11 ka naˉ 25 leh 26 k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a suh. Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw geh co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve a shaꞈ g'a-oˬ ve pa taw maˇ suh, awˬ to maˇ heˆ le. Awˬ to maˇ heˆ, ngaˬ hui ve co ha chi maˇ suh puiˉ-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 51 leh 52 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn awˬ g'aw nyi k'o, nyi ma shaˉ jaˇ ve htaꞈ ma le k'oˆ k'o, nyi loˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ shaˍ. Nyi hui hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ, maˇ g'a suh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ behˬ heh ma meuˇ ve teˇ yanˇ teˇ hkui tiˉ, mehˆ teˇ meꞈ tiˉ awˬ hk'aw lo nyi hui hk'a peu-eˬ g'a pa tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, behˬ heh ma awˬ hkawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, maˇ loˍ maˇ keu puiˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, nyi hui htawˇ g'a pa tuˬ yoˬ. Mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to chi pai tuˬ ve ceˇ. Dawˇ peu-a nyi le, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ k'o, behˬ heh ma lonˉ meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'e tiˉ pai tuˬ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ tehˉ leh, awˬ hoꞈ ha chi teˇ pawˆ tiˉ pa leh mvuhˇ hpe lo taˆ-e tuˬ ve dawˇ peu-a nyi hk'aˬ ma pyawˬ jaˇ tuˬ ve le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4:16 leh 17 awˬ hk'aw lo, co mvuhˇ hpe awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo poˬ hpe poˬ laꞈ kaˬ lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ to maˇ heˆ awˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve co ha k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ suh leh pa k'ai tuˬ ve, zuhꞈ meuˇ k'ai k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o zuhꞈ maˆ maˆ puiˉ-a sheˍ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ to pai ve chi chi hk'e le maˇ heˆ, hk'a nawˇ-a ve, hk'a dehꞈ hk'a nawˇ nawˇ-e te leh htuˇ teh-a leh peu-eˬ awˬ ha pa leh mvuhˇ hpe awˬ cheu-e che te leh, taˆ-e leh nawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a taˆ-e tuˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ bon chi awˬ co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ g'a, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chaw ceh tiˉ taˆ-e ve yoˬ. K'awꞈ chiˇ taˆ-e ve teˇ nyi, bon yehˬ hk'aw piˇ htawꞈ hk'o tuˉ-e meuˬ-a la k'o, nawˬ bon lawˬ ve a hk'e le yoˬ le. Ngaˬ k'aꞈ chaw bon maˍ chehˇ ve, nawˬ hui k'o taˆ-e peuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ bon maˍ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve le, ngaˬ hui awˬ nawˉ taˆ-e tuˬ ve a ceh tiˉ dawˇ law chehˇ-a ve, laꞈ haˉ pa laˇ tuˬ ve, maˇ suh k'o naˉ, suh k'o ngaˬ hui ve co ha chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve, htoꞈ ma dawˇ haˍ le. Teꞈ aꞈ k'o-e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ awˬ hoꞈ ha pa leh teˇ pawˆ tiˉ taˆ-e ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ le. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh lo ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chi hk'e le ve g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ awˬ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 4:7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o ngaˬ hui awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca pa yuˬ maˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve aꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi hk'e taw taw ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve aꞈ, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ bon chi awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, maˇ heˆ, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ bon maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw hk'aˬ hk'e te kaꞈ, venˇbaˆ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-o ve, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ bon. Ca chiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ k'o, piˇ htawꞈ hk'o mui-a tuˬ ve teˇ moˍ, oˇ ve teˇ moˍ hk'aw taˇ chehˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, awˬ bon chi ngaˬ hui maˇ g'a kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, awˬ bon htaꞈ hk'a haweh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ.